Mae caserolio yn golygu coginio cig mewn isgell neu hylif am gyfnod hir. Mae'r cig wedyn yn mynd yn dyner iawn. Hi, today I'm going to be making delicious slow-cooked chunky chops with beans and chorizo sausage. How are my ingredients? Cynhesu'r popty I marc Celsius 180 neu nwy marc 4. I ddechrau, paratoiwch y cynhwysion, piliwch a malu'r garlleg. Torwch y persli yn fras. Sleisiwch y chorizo yn haenau tenau. Draeniwch yr ffa menyn. Cynhesu'r olew mewn desgyl gaserol sydd yn mynd ar yr hob. Browniwch yr colwythion ar y ddwy ochr am tua 3 I 4 munud. Troi I fewn yr garlleg a'r chorizo. Gwnewch yr isgell. Torwch y ciwb isgell I fewn I ddŵr berwedig a'i droi. Yna chwanegwch yr isgell, y ffa menyn, y ffa pob, persli a'r piwre tomato. Gwnewch yn siŵr fod y gymysgfa wedi ei droi'n dda a'i godi I ferwi. Pan yn berwi, troi I ffwrdd a rhoi caead ar y ddesgyl. Coginiwch yn y popty am tua awr a hanner nes mae'r cig yn dyner. Mae'r broses o goginio gyda gwres isel dros gyfnod hir o amser yn helpu I dynheru'r cig. Well, I hope you found this useful. I'm going to have mine with some green vegetables and a brown crusty bread roll. Hope you enjoyed this one day as well.